Dibalikki mane ndi'. Tae'pa na dibalikmi sianu malangan. Angka, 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 saringan nih. Patolokan. Anu meloi, na di, angka, pelai, pelai, na iraokomi. Kita mintu' angga to limbong lan te rante masangka to tasik lan. Anna tang pusa torro tolino tang kalilinan to kendek mentau mata, makalima'na lako mala'bi'na Bapa' Pendeta, maka nanta inang passambayangan. Totemo na tumengka kita maendaran sitarru'na, o ia to tedong la dipata'pai bassi Mataram, dipalaku lako bassi pa'tondokan, tagere. Yo. Na dipalaku duka, diparampo salu baba malikna kamadandenan to kumua, iate mai salu rara salu buku, kumamali mo la rampo lan tongkonni allo lebo'na te rara tapu rara, bulawan tapu bulawan, dao palangka manikna, dao empo balusunna, na nai minggu disau sola menta dolo rekke. Di teno-teno moko'na disura' penggirikanna. Dipalangan kalandona sakka' diparekke dandan palelean ada'na poteru borong. Rampo tarundunan buda kendek tapellan lulunni. Ditole pa, dipa'pedangian sola baba manikna kamadandenan to kumua to artis rombongan, tabami lako tabanginan protokol. Ditole pa lako bassi pa'tondokan, ia to tedong la digere', nagere' dolo, namale pertama tu rombongan. Ia tu artisna, tabami dolo di tabanginan pos. Protokol. Ia duka to tedong la dipata'pai bassi Mataram totemo te. Manasangmi tama to tama rante. Ditole pa, ia to tedong dipata'pai bassi Mataram te allo. Batama, manasangmi tama rante. Diong mai Mamasa. Sangsiturusanna keluarga Yusuf Gelong. Batu Papa Dio, Makale. Sangsiturusanna Papa Sinta, Makale. Sangsiturusanna keluarga almarhum Nenek Pikka, Limbong. Sangsiturusanna Ambe' Bodo, Padang Sese. Sangsiturusanna Nenek Titi, Makassar. Sangsiturusanna Papa Ria, Patekke, Makale Selatan. Sangsiturusanna Papa Ria, Patekke, Makale Selatan. Sangsiturusanna keluarga almarhumah Ima Medi Pagurai, Tiro Manda. Sangsiturusanna Indo' Bata, Sillana Batu. Sangsiturusanna. Mo ia dao tangngana sondong mekaindo' anna kuma'luma sapimo dao tiku tandenna banua mekaambe'. Tonna randanmi pole saki ma'pusanga-sanga dio batang dikalena. Ungkarakami pole kada turu' inde anak nadadian sola bongsu nakianakan. Tang sipatu tana'mi pole suru' mellao langi', tang sipatta tada-tadami pole saraka losson di Batara. Umpa'kabudaimi tu nakumbang rokko kalambunan kulla', la kumbaya rokko kapidun-pidunanna, anna sisarakmo angin natambuk darinding naparibata, digente'mi dikka' ma'lalan mate. Pole. Tu denne sitambi sura' ara' bulawanna sura' madatu. Pulembangi tondok ma'dika matasak. Ombo' duka batu rupanna panglolloan rara'na te tondok mengkara'pa pantarisan makaraengna. Te kale pangleon. Tommi lao sangratuan, tommi ke'de' sangtiangkaran, tasikuan sola nasang silelean komi angga mairi' anta lao dio mai anta lao sambali mai. Yo, lelelele. Te dao indo'naka. To mendadian na bulan. Nanai kalo siponno issinna bolu sitammura'na kapu' pambura bumbungan sambako dikirik kallang. La mekatabe' pakarokko silengka rara'na, la messimang pakarokko riang bulawanna. Inde to mangka dipile langsa' to ditonno' bua kaita, sappa' rannuanna to buda, sussareanna to kamban. Parannuanna bulo diapa, sussareanna tallang sipanapi. Iamotu empo ma'kekeran bassi limbong ma'pote ri bolong. Rampo umpoulang rara makamban, umpobintin buku tang siaderan ba'tu rampo. Inde sangka' dandan palelean pembala barang lan te kale pangleon. Anna rampo tongkon ma'wai mata, iatu la tanai tumanda'mo batu oko'na Randus Haji Arifin Junaidi, dio mai Luwu, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Selvia Solo, Selvia Solo Makassar, mempatu lako Rabia, la mingangenekki tama lantang nomoro 91, sae lako lantang nomoro 96. Selvia Solo, Selvia Solo Makassar, lako lantang nomoro 7. Papa Rudi, Papa Rudi Makassar. Rampo umpobete rara makamban sola buku tang siaderan, belanna bati' kesesso tona to situlang dari rampo metua. Mengangenekki tama lantang nomoro 2 sae lako lantang nomoro 7. Ne' Pero, Ne' Pero, Pemanukan, Lembang Pemanukan. Mempatu lako Papa Yogi, mengangenekki tama lantang nomoro 22 sae lako lantang nomoro 25, ML Masuang ba'tu Bapa'na Dharma, diong mai Palopo, mempatu lako Opil, mengangenekki tama lantang nomoro 2 sae lako lantang nomoro 7, Mama Tika, Mama Mempatu lako Papa Yogi, mengangenekki tama lantang nomoro 22 sae lako lantang nomoro 25, Papa Yuki, Papa Yuki, mempatu lako Papa Yogi, mengangenekki tama lantang nomoro 22 sae lako Papa Eri, Papa Eri, Makale, Makale. Yo, rombonganna Ibu Agung Lintin, Lombok Makale. Oleh kami nonton lantang karumpone, na mintama te rombongan. Den tu tamu la tama, jadi tolong. Ya, tolong, anu tena malai. Hai, bero kutu parepe. Sabatana deh, siperangan to. Masih mau apa? Tolong, ada tempat tua siap jalan dan den tamu la tama. Yo, nah, pokoknya ditunda. Tolong, mulai seperti ini, ada rombongan la tama. Oke, itu bersama kami di sini, ada dasar dulu. Masih apa?